Hey, Amalawi. Hey. Koma abale, zikhulupiriro zina zimakhala zodabwitsa. Kodi mukukhulupirira ufiti kapena chani? Kuteku mukakhazikana ndi Annabel Mtalimanja, Annabel John Temboyo, mukakhazikana kumene mukhazikanako, mukumalimbitsana mtima kuti basi, ife tiwina. Atakuvoteni Achakwera ndani? Inu atakuvoteni ndani? Achakwera, Annabel ndi azinzanu nonse amene muli achinya Vitumbiko Mumba, ngati mukunamizana kuti kapena pangachitike mistake, ka mistake itu, mukunama. Zimene sizingatheke Malawi muno. Ndipo ndipo inu dziko lino, inu dziko lino muzalidabwa kuti kodi omwe amene ndi Amalawi omwe aja. Ngati tinakusiyani pa 10 Juni paja nkukupatsani ulemu pa zimene munapanga zija, musaone ngati Amalawi ndi opusa. Amalawi si anthu opusa. Zimene zija tikanatha kuyatsa dziko la Malawi, zimene munachita pa 10 Juni zija, manimva? Nde ngati mukumayenda ndi zikhulupiriro zeneti, a ngati tinapanga izi anangotisekerera nkungotisiya, leronso titha kuzapanga izi, tikalumbitsa, mukunama. Zimene muno linolo la Malawi lino, zimene sizingachitike. Chakwera, kufuna kusafuna, pa ulendo. Nde ndamva chisoni kuti mukupangisa nsalu, mwapangisa nsalu, mwapangisa nsalu za tsiku lodzalumbire chisankho. Nsalu zimenezo mudzawotcha chifukwa mukasowa kuvalira. Nsaluyo nde mwatulusa kale, koma ine ndikutsimene, believe me, lero pa 6 September nsalu imene sivalidwa Malawi muno. Inu simukalumbiritsidwa, ndipo inuyo sipalibe pamene mungawinire. Inu simukuwina. Nsalu zimenezo tizipanga ife, ine yake opanga nsalu zimene zokonzekera kulowa mboma ndi ife pano, osati za manyaka zimene mukupangazo. Kodi mmatione akupepera, eh? Anthu anakupatsani ulemu nthawi imeneyi, Achakwera, chabe kuti timafuna mwina tione kuti kodi mungathe, dzakukanikani. Palibe amene angakupatseninso ni mpata, eh. Olo majaji anu 5 aja anakuyikani kumbuyo aja, panopa sali mbali yanu, akukuopaninso kunena kuti zitsiru izi zatipusitsa, fo ankaona ngati mupanga zolongosoka. Ndeni mafuna ndikuwuzeni komaliza, ndipo ndikuyankhula motsindika, whether you like it or not, nsaluzo ngati zimatha kufufutitsidwa, mukafufute, mukayike makaka ena ongosangalalira dziko lino. Koma mukavutika kuyika makaka ena kuti hayi, pa inauguration tidzavala saluzi, ha, my friend, Inu kaya mufuna mutiyankhulise chani kaya, ifetu simafuna zopepera, zopusa sitimafuna m'Malawi muno. Ife tini ntchito yayikulu yoti tipange, tili ndi ana amene tifuna aphunzire, mwatimva? Musapange zinthu zopepera kumaona ngati ife ndi azinzanu. Inu nkumalimbisana miti. Komanso iwe Annabel, kodi iwe, ah, ine amayi inuyo ndikudabwa nanu bwanji? Anyway, tamva nawo, bola tazidziwa. Tikakumana pa mtengo wakachere ngati mkalekale. Tivotatu pa 16, ndipo tsiku sili kusintha, ndetiona. Ah, inunso ndopepera maganizo. Inu mungamapanga maononga ndalama zaboma, misonkho ya Malawi, imene tikuvutikira ifemu. Apa ndiuyu ndalama zafeteza mwaononga zija, apa ndiuyu simenti. Mmalo moti mupange zolongosoka, mukungopatsana ma contract nokhanokha, ndalama zonkumadya, kumanamiza, he, wina sana akagule simenti, he, tifuna tifufuzane, he, mwa lero mukutenganso ndalama zimenezo kumapanganso misonkho yanu. Guys, pena pake muzimva chisoni. Dziko lino ndi lathu la Malawi. Tapitani ku immigration mukaone zimene zikuchitika ku immigration. Ku immigration kwafiwa kumapatsana ma token. Munayimvapo nkhani imeneyi? Anthu amene analipira aja nkuwauza kuti mayina anasowa, sizikupeza, nde muyambirenso, tidzikuyitanani mmodzimmodzi, likapezeka dzina lanulo zilowa mu raffle draw, kenako tione kuti kodidi munalipira. Ngati munalipira mupa inu anthu kuchoka ku Nsanje, kumalaka, kubwera ku immigration nkugona one week, Monday to Friday, lero ndikunena lino nkupeza dzina palibe, abwererenso. Anthu umagulitsa mafoni ku immigration. Tapitani akuluakulu aboma komanso na opposition, tatenganani mupite mukaone zimene zikuchitika ku immigration. Tapitani mukaone zimene zikuchitika kumeneko. Wina wake nkumapangisa lero nsalu kunena kuti kodi ndi chani makamaka, nkumapangisa nsalu ati yozabva polumbiritsa IMCP. Kodi inu, kodi chamba, kodi ndi, kodi mufuna tiyankhule bwanji? Ine ndi pempho langa, akuluakulu a opposition ndinuyo zitsiru zakuboma, tasankhanani mupite mukaone zimene zili ku immigration. Ngati simukamva chisoni, anthu akugona kumene kuja, kugona nkuvula malaya nkutsamira, bola ningotsamira nthiti yangayi, nkugona mpaka na mamawa. Zabwino kudikira passport, munthu analipira, nganena kuti iyayi, tizifufuza mayinawo. Chilungamo chimenecho? Nkumayitana lero, kuyamba akafuna kutsegula ofesi ndi akutsegula 8 koloko, kuyamba kuyitana akuyamba ma past 9, akuti network yathawa, iyayi, madzulo 3 koloko akuweruka, anthu akugona, anthu alibe anabwera ndi foni pochoka kwa nkugulitsa foni. Nkugulitsa nsapato kuti aziyenda wapasi, azibwerera kwawo kunsanje. Malawi ameneyo? Ndeniyo muzikanena kuti, "Hey, tiwina." Inu kodi, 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 kodi chifukwa chani? Makamaka musatipangitse kuyankhula zosayenera kuyankhulayi. Salu zimenezo. Chabwino. Neneponso kena wena ganizo lake longonena kuti boma, boma ndiye yankho pa zonsezo. Boma ndi lothandizira, osati yankho ayi.